Yeah, yeah. This is my life. Every day I try. Oh, yeah. This is my life. Every day, sometimes hard, but I'm okay. When I fall, I stand again. I will dance in sun or rain. This is my life. I won't hide. Big smile I feel inside. No money, still I shine. The simple life is mine. Early in the morning, no car, I keep walking. People look and sometimes laugh. I just smile and walk my path. Market noise, children play. Life is moving every day. Even when I have no food, I still dance, I still feel good. When the road is very long, I sing my simple side. When the world says you are small, I stand up, I stand tall. This is my life. Every day, sometimes hard, but I'm okay. When I fall, I stand again. Bravo. Bageze. Kabiri hanga hano tugurisha. Ni kareka Gasabo. Muraho neza abakunzi b'Inkuru mu Buzima TV. Amazina yanjye nitwa Kwihangana Abeli. Ndi kumwe n'umuvandimwe imbere ya kamera. Adufitiye imari, agiye kutwibwira none atwereka imari, atubwire n'ahantu iherereye. Murakoze cyane. Ya nitwa Simbi Silve. Nkaba mba mu kareka Gasabo mu Rwanda birumvikana. Mu murenge wa Jabana, Reka Kabuye. Umudugudu akabesa afite imari nziza cyane, mari inzu nziza cyane, mamaze kodeshwa kari ku mafaranga makeya, hafi ya kaburimbo, hafi y'amashuri, hafi yo kwa muganga, mbese n'inzu hano nziza cyane. Ndumva iyo nzu nziza cyane kandi ku mafaranga makeya urebye uko imeze uko ameze, ashaka amafaranga miliyoni 48 gusa, ariko hamwe n'ibiganiro abakiriya ni karibu, ni hano nziza cyane. Urebye ni ngibyo bitende batembereza imbibereke mu ikibanza ko kingana ifibuso hafi 400, noneho murebe ko hameze, abakiriya bazi ni karibu bari sana. Murakoze cyane. Reka mutwereke uko ahantu hameze. Yego. Iyi nzu umuntu wayigura afite amahirwe menshi cyane kuko ni makeya kandi hangaha hari muri site imwe kuri imihanda kaburimbo barimo bayikora. Hangaha umuntu wagura wese uko abita ko hangaha mu myaka 2 iri imbere cyangwa se mu myaka 3 iri imbere amafaranga azawe ku inshuro giye muri ebyiri. Umuhanda w'umukara urahagana hese. Umuhanda w'umukara uvayo ujya hava ku inzu imita 15. Kwa mugenda gahoyo ako muri huta nitane bagiye hageze. Ni hafi cyane kandi n'ikindi hano ho twaciye wahabonye ko imiraza imwe bayikora hano ujya wa Yehova bakubwibutsa bikabuye. Na ahantu heza cyane. Hano si hafi yo kuri centrale ya Kabuye cyane, hano kwa padiri, hafi kwa padiri kwa Masera. Hafi cyane. Urebye iyi ni parking, muri parking mu rugo hose ni parking. Come with me, walk with me. Inzu yinjiza 80 ku kwezi. Ingana gute? Imba 2 na salo. Kweti yayo ko iri hanze ko nziza cyane. Kaza kadanga. Nako eto inwani. 2 in 1. Iyi ni imba 3 na salo. Na salo ukwezi ni 50. Ukwezi ni igeze. Nayo eto inwani. Nayo ukwezi ni 200. Urumva ko ari imari. Cyane no mu gikari ayo mufite amanegisi. Agiye muri 5 twagiye
Hano hajya korotire uko ikibanza gihari. Turaza hano aho ni amazi negisi igi negisi 30 hano 15 ku kwezi uko ni chambrette uko ni 20 uko abadushi cyarimo hano ni 20 ku kwezi igikoni cya kinzu negisi bikuri kizajya kikagera hariya kuri inzu hari igisheke ikibanza kigarukira hari igisheke kuri avoka n'igisheke Walk with me through the morning sun. Every step we take, our hearts are one. Feel the breeze, hear the birds above. Life is gentle, full of hope and love. Shine your light, let it guide your way. Shine your light every single day. Shine your light in your heart so free. Shine your light for the world to see. Step by step we move along, singing softly, life's a song. Smiles we share and hands we hold. In every heart, warmth unfolds. abakiriya barahabonye ni heza cyane rwose murakoze sawa kandi karibu Every step is worth a mile. Love and peace will lead the way. We can make a brighter day. Shine your light, let it guide your way. Shine your light every single day. Shine your light in your heart so free. Shine your light for the world to see. Shine your light, let it guide your way. Shine your light. waba ufite ubukwe cyangwa wateguye ibindi birori ukeneyemo amafoto na video nziza, Haberi Studio dukora video n'amafoto, twamamariza
abafite business, dufungurira YouTube channels, abifuza kuba aba content creators bashyashya babishaka tukabafasha no kuzikurikirana, kandi tugaragaza impano nshya, kwakira n'abafite ibyifuzo, abafite inkuru n'abashaka gutanga ubuhamya. Ukeneye imwe muri izo serivisi watwandikira kuri WhatsApp 078 100 73 26 cyangwa ukaduhamagara kuri iyo nimero